Zo, geweldig. Geweldig toppie sfeer hie in Limburg. Doe kins zeen, de vastelaovend laef enorm. Oet alle dörpe, steje zeen ze hie. Ein grote vastelaovesfamilie. Veer gaon 'm zinge, samba danse, dat zit bie ós in de vastelaovend. Is zo wied. Veer zeen dao. Noe is 't hie. Dat zit bie ós in de femilie en dat kriegs te neet mieë d'roet. Zelfs van Nel en ome Willy. Willy! Dao mit de vastelaovend doon. Dat zit bie ós in de femilie. Op ós Leidse apeköp. Die höbbe allebei 'tzelfde nao d'n 11e van d'n 11e, zo gek wie 't zöp. Eine van ós mót ummer zègke, 't haet zich vas in zalm dinge, gans egaal wat ouch gebeurt. Dat is get wat bie ós laeve heurt. Veer zeen noots get te doon, is alles get wat gans gewoon is. Wat ze jóng is opgesteld, höb veer d'n daag al aafgeteld. Op d'n 11e november geit van binne hie get los. Geit november op de kalender, gebeurt get bie die van ós. Dat zit bie ós in de femilie en dat is de neet doon. Zelfs van Nel en ome Willy. Dao mit de vastelaovend doon. Die bringe spanning in de boel. Dat zit bie ós in de femilie. Op ós Leidse apeköp. Ós Leidse apeköp. Die höbbe allebei 'tzelfde nao d'n 11e van d'n 11e, zo gek wie 't zöp. Stökske haole, pekskes draaie, vastelaovesleedjes draaie, zelfs die van de kalte kant, die höbbe ós leedjes óngerhanj. Die van de lös, die van de klei, die van 't zandj, die van de hei, die kómme allebei, jao, ech, 't is femilie good terech. Hie wuuert gans d'n daag gezónge, carnavalsmeziek gedreej, gans 't hoes wuuert bezónge, zingk dan 't hoogste leed. 't Hoogste leed, Gilbert. Dat zit bie ós in de femilie en dat is de neet doon. Nae, dat is de neet doon. Zelfs van Nel en ome Willy. Dao mit de vastelaovend doon. Die bringe spanning in de boel. Dat zit bie ós in de femilie. Op ós Leidse apeköp. Ós Leidse apeköp. Die höbbe allebei 'tzelfde nao d'n 11e van d'n 11e, zo gek wie 't zöp. Wie dat kant d'r bie ós neet mieë bestaon. Dat d'r 't neet van de werme.